mascota ta come Purina? Wel e fin di aña aki abo y bo mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello, bon dia, happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un bon siman, whatever that means to you. Mi ta spera ku pa esnan ku a celebrate Halloween ayera, ku e tabata hopi, hopi leuk. Mi a haña hopi leuk. Anto mi ta sinti ku awe hopi hende ta bai ta in the mood for Christmas. I hope you are. Anto Sincerely Carolina is also in the mood for Christmas. Dus mi kier a bisa boso ku Compra tin un Pawsome Holiday. Special go check it out riba nan website. So di biaha mi quier bisa danki na mi awesome sponsors, danki na Purina y nan Pawsome Holiday campaign. Pero danki tambe na Roche Posay. Really nice gifts that you can get for Christmas. So mi ta bay cuminsa bisa boso, amo cuminsa cu mi shopping caba di gifts pasobra cu mi no ke laga cosnan for last minute. Anto I will tell you cu skincare is never a bad idea. So, you know, just reminding you of that. Tambe mi quiero bisa danki na Total. I appreciate you so much pa boso support, for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Awe nos papia di online safety den hobennan y muchanan cu Fundacion Respetami. I'm really looking forward to this episode. Anto, of course, danki na Cool FM pa e space also for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Nos ta live riba Facebook y YouTube di Cool FM y Sincerely Carolina. Dus kòrda ku si bo no por skucha full e episode aki awor aki, bo por semper bai bek y skuch'el bek. Y riba djamars bo por haña riba bo favorite podcasting platform, sea si ta Spotify, Apple Podcast or whichever one. So, without further ado, mi ta bai laga mi guestnan introdusí nan mes. Anto, mi ker bisa ku mi ta hopi excited pa e episode aki. Anto nos a cuminsa un tiki mas laat, so please be gracious si nos caba un tiki mas laat tambe awe guys. Pero mi ta hopi interested in this conversation, so mi lo kier por make sure cu e conversacion ta tuma su tempo. So mi ta bay cuminsa cu Micheline. Micheline, bo por conta nos ken bo ta, anto pakico bo ta kinan awe? Yes, bon dia na tur hende. Mi nomber ta Micheline Maturin. Mi no ta kier mi menciona mi edad, pero mi tin shete Ni bo aña. districto? Ah, sí, districto sí, sí. Mi ta biba na San Nicolas, dus um, Malan ta biba einan. Um, mi tin shete aña caba trahando na Fundacion Respetami, dus um, ja, mi a bin ta contribuyendo na e causa. Dus um, na comienzo semper bo ta bisa, ok, como, mi a bisa como mucha muhe semper mi ta tin yen soño, no? Toevallig mi ta bisa mi colega esey, nos a cuminsa, mi ta mane, ok, mi ke bira dokter, despues nos a cambia bay psicoloog, nos a cambia bay, nos, nos a cambia bay te un caminda te ora nos a yega na social work. Anto semper mi a pensa, ok, mi lo ke haci social work den e parti curativo, dus echt ora e problema pasa caba, pero mirando cu mi tin shete aña echt haciendo e parti preventivo, mi no ta kere lo mi change it for anything. Dus mi tin shete aña ta haciendo esaki y mi ta wak toch wel e ta manera bo ta plantando un simia, no? Dus cu manera echt, ok, even if it's one kid bo a yuda, It's ok, pasobra eventualmente nan lo bira grandi y nan lo ta esun cu lo ta contribuyendo bek den comunidad y bo ta bo ta bezig ta, manera nan ta bisa, doing the Lord's work. Dus cu bo ta bezig ta plantando un simia y ban bisa por ehempel semper word of mouth tambe ta importante, no? Dus muchanan ta conta otro, hey, mi a haña esaki, but of nan ta wou bo riba caya, nan ta manera, bo ta corda juffrouw? Ami no ta corda cara, pero mi ta manera, ok, e fek cu el por a corda mi, seki mi a haci un impacto den su bida. Dus. Esei ta ami in a nutshell. Dus mi ta un mama tambe. Mama di un mucha homber di nuebe aña y e tambe ta e kier a bin traha cu mi awe mainta. Mi ta manda no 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 nos ta haci esei pero bo por scucha mami si. Oh my gosh, I love it. Thank you for that introduction. Mi semper ta bisa mi guestnan manera pa please no shy away di un introduction. Anto tin ora mi ta sinti nan ta hopi shy den nan introduction anto nan ta bisa manera tres cos. Anto mi ta manera but you are so much more which contributes to the work that you do, so thank you for that. Dank, de nada. Stacy, tell us who you are anto pakiko bo ta awe. Bo no mester bisa nos bo edad, pero si bo ke bisa nos e districto ku bo ta representa, tur mi ta haci un joke, it's not a pageant, pero si bo kier, bisa nos. Alright, bon dia tur hende. Mi nomber ta Stacy Franca, mi ta preventiemedewerker na Fundacion Respetami. No mesun largo ku Micheline, ami ta trahando na Fundacion Respetami pa ocho luna kaba. Kiko mas mi por bisa? Mi tambe ta un mama di un un little daughter di tres aña, el a kaba di hasi 3 aña. Kiko mas mi por bisa? Ya, dikon eigenlijk Fundacion Respetami? Mi a bira mama desde ku mi tabata un studiante na Universidat di Aruba i semper mi tabata pashoná pa traha ku mucha en general, pero desde ku mi a bira mama e pashon a bira mas fuerte aun. Dus p'esei eigenlijk mi a eskohé pa traha na Fundacion Respetami, pa nos por sigui brinda e muchanan den nos komunidat informashonnan hopi importante i hopi valioso. I no solamente na e muchanan, pero hoben, adulto i profeshonalnan tambe. Anan tambe tin e nesesidat pa haña informashon aki pa no solamente si nan ta mayor, pero si nan ta, por ehèmpel, un tanchi òf un juffrouw di skol òf un bisiña, kon e informashon aki por yuda un persona pa e por haña un ayudo, un sorto di ayudo na momento ku e mester di esaki. Dus p'esei nos ta awe mainta pa duna informashon tambe di kiko ta pasando entre nos mucha i hóbennan online. Fundashon Respetami ta traha riba tur e sortonan di abuso i resientemente nos a kuminsá duna informashon tambe riba kiko ta pasa online, ya ku esaki tambe ta un forma di abuso, dus nos a kategoris'é komo abuso online i p'esei nos ta e awe pa papia tokante AI eigenlijk i tambe ful e mundu rondom internet eigenlijk. Fundashon Respetami tin un presentashon dediká spesífikamente na online safety ku a wòrdu desaroyá algun aña pasá i desde esei nos a keda adaptá e presentashon aki pa por keep up na kiko ta pasando na kada momento. Dus eigenlijk si bo mir'é bon, kasi tur luna nos tin ku adaptá kosnan chikitu pasobra kada luna algu nobo ta presentá i esei, esei. Mi ta kere pa context pasobra ku bo a menshoná algu hopi interesante ku ta e aspekto di AI, anto e ku nos bai papia un tiki riba esei un djis. Mi ta kere ku ora nos papia di online safety, dependiendo di por ta un hende su edat, anto su eksperiencia ku di online world, ban pone asina, i teknologia, ta bai varia tambe na komprondé por ta e peliger ku ta pasa den e mundo online. E ta un kombersashon ku mi tabata tin ku mi tata, por ehèmpel, un par di tempu pasá. Mi ta nakomeling, dus souiso e verschil di edat entre ami ku mi tata ta un verschil hopi grandi kompará ku mi rumannan, por ehèmpel. Pero asina mes, ora ku ami tabata growing up, por ehèmpel, mi mayornan i mi tata sigur tabata focus hopi riba esei. Dus e e pasá e desaroyonan teknológiko pa su trabou, pero tambe pa pa ta pendiente di kiko ta pasando. Ora ku ami tabata growing up, por ehèmpel, social media ta hopi nobo. Dus by the time ku social media a kuminsá, mi tabata either un preteen òf wanneer net den mi teenage years. Anto mi ta kòrda mi tata tabata odia e idea di manera Facebook, pero eventually el a habié pasobra e kier a komprondé like what happens, how it works. Twitter ta algo ku mi parentsnan te dia di awe ta gusta masha hopi mes, afia awe yama X, sorry, pero e ta algo ku nan tambe mi ta kere komo nan age group i hendenan ku ta gusta news, nan a wak komo un bon lugá pa esei, pero nan a ripara hopi lihé tambe ku ta un lugá ku hopi lihé misinformation por spread, right? Dus mi ta hopi contento cu nan ta active in that sense y nan por a wak tambe kico ta e cosnan cu ta pasa. Pero parita mi sa mi ta papia cu nel pasobra mi tin sobrino, right, cu ta nan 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 nieto cu nietanan. Enton mi tata bisa mane there's no way cu si mane e being the person he is, obviously cu su edad awor aki tambe, e no lo por keep up cu di online world di nan, right? Anto e ta bisa ku e no por ni imaginá su mes kon exhausting. I time consuming i energy consuming e por ta pa un mayor ku bo tin ku keep up keep up ku technologies pa bo job, pasobra mayoria di nos tin ku keep up pa, oh my gosh, mi stem ta, sorry, mi echt enjoy Halloween ayera, mi a bai e haunted house anto ta hopi leuk, anto mi a hari hopi, mi no, mi djis kere bisa tambe e haunted house ta hopi nice, sorry, I just really wanna say that really quick, pakiko mi no tin stem no mi a grita anto mi a spanta, pero e ta asina nice theatrical wise, anto I just wanna say that, anto p'esei mi no tin stem. Pero, locual mi ta bisando ta cu, dus mi kier tambe set e tone pa mayornan cu ta out there pa mane nos ta compronde como hende, ami como hende cu ta traha tambe, cu letterlijk tur siman, tur luna tin algo nobo y no tur cos mi ta keep up with. Ami tin e oportunidad pa kies ki AI tools mi ta bay usa pa trabou, right, of kico mi no ta haya interesante of mi no ta haya ta. I don't know, contribute, of mi simplemente no tin energia pa bay siña esey, mi ta comfortable cu esun ey caba. Pero mi ta kere ora bo ta un parent, bo tin e parti ey, you're gonna choose for yourself as a as a person, but then your kid or kids are gonna make different choices cu ta pa nan, anto eri abo no tin e choice pa bisa esey si esey no, right, pasobra then you hopefully also take the time pa bay learn esey, anto e por ta exhausting. Dus Mi kier cuminsa cu setting the tone cu parents nos mi ta kere como hende nos no ta verwacht por ta pa bo sa tur cos all the time but we also know that it's tough mane ami no ta ni riba tur social media dus mi no por ni imagina right cu mi tin cu bay keep up cu asina hopi cos and someday I might you know pero y mi ta fully aware di esey pero mi kier set the tone cu esey so obviously bo ta un organisacion cu ta focus riba prevencion. Di abuso di mucha hoben. Esaki ta marando derecho di mucha. Also p'esei tambe nos a kis pa focus riba november un tiki riba esei, un tiki riba esei no, nos a bay focus riba esei. Riba derecho di mucha, anto derecho di mucha tambe ta safety. Anto online safety is a big thing. Awendia tur cos ta pasa online. Nos no por avoid it. Kiko como organisacion a pone cu boso a bisa e no ta djis ban bisa un added aspect di safety pero e ta un very important if not un un crucial aspect di safety cu boso tin cu bay focus riba djele. Well, Kico boso a wak? Well, ban cuminsa asina. Antes nos no ta conoce hopi bia abuso ta tuma lugar den e parti aspecto fisico, no? Dus nos ta conoce social media no tabata un cos antes. Dus ora Respetami a worde funda na aña 91, esey no tabata ni e topic cu mester a bin ainda riba te riba mesa. Pero cu tempo bo ta wak e desaroyo tecnologico ta bay asina lihe y bo ta wak tambe por ehempel cu muchanan ta ta tin awoki muchanan tin acceso na na social media as early as eight, seven. Dus nan of nan tin un nan tin nan mes un Instagram page ta run by parents of nan mes ta haci uso di dje. Pero kico a haci cu Respetami a haci e switch mirando cu tog Muchanan a cuminsa drenta den e mundo di social media of online y nan no ta ta conoce por ehempel e parti cu tin hendenan cu eigenlijk tin e intencion di por ehempel haci nan daño. Mi no ke men daño as in cu nan ta bay mata nan, no, esey ta extremo, pero mas bien cu e intencion. Could, could, Ja, no? si, By all means, could. by all means. Could, pero mi nos no ta bay asina extremo ainda, pero cu tin e intencion cu nan ta haci nan daño y nos a cuminsa por ehempel ta papiando di online grooming. Dus manera por ehempel bo ta pretende muchanan ta conoce awo ki nan nos nan no conoce e palabra online grooming pero si nan conoce e palabra catfishing. Nan ta manda si esey ta e persona cu a gaña si mi ta manda exactamente e nan conoce e e Concepto. e concepto Di dus di kico e ta online di online. deceit right pasobra Yes. esey e ta. Yes y nos eigenlijk pakico lo cuminsa asina ta pasobra Nos ta manda, oke, nan a drenta e mundu di online safety, pero nan no sa kiko ta. Anto kòrda, no? Nos a kuminsá na, por ehèmpel, na sexting. Dus, por ehèmpel, sexting a kuminsá promé, nos ta manda otro potrèt, esei a bira algu, oke, nos a kuminsá e trend einan, oke, ban si tackle einan. Pero despues el a bai mas leu. Dus online safety no ta solamente e parti di sexting, pero e ta tambe ku ken bo ta papia, ku ken bo ta anda, kiko ta e, ken ta e tipo di friends ku bo tin. Pero mi ke bai bèk atras un rato, pasobra nos ke kuminsá bèk na sharenting. Ok. Anto sharenting Yes. ta mayornan ku ta gusta share Sí. potret di nan yunan. Mayornan, nos no ta bisa boso no hasi esaki, pero sharenting ta ora tin mayornan ta ègt gusta, nos ta un komunidat na Aruba pa tur fiesta, pa tur selebrashon nos ta gusta share potret di famia, vooral di nos yunan back to school. Ta un un hot item kinan. Dus dus mayornan ta share hopi potret. Mane mi ta contento of ora e mucha bay over share potret. Pero kiko no ta tene cuenta cune? Por ehempel e logo unda e mucha ta of e actividadnan cu bo ta haci constantemente y bo ta keda post na unda bo ta. Of cu unda e mucha ta. Kiko ta su sport? Kiko e ta gusta? E con ey ta haci e mucha mas vulnerabel eigenlijk pa por ehempel wordo target. Dus manera den e sentido manera ku si bo tin un hende ku tin mal intenshon manera por ta na mi no ta bisa ku na Aruba esei no ta pasa pero e por pasa eventualmente ku hende ta target bo yu pasobra di e informashonnan ku bo mes ta pone online i nos ta bisa hopi biaha nos tin ku skucha e muchanan tambe no pasobra hopi biaha mucha ta manda mami mi no ke saka potret of papi mi no ke saka potret pero nos ta manda un potret un potret anto hera nos ta post e sinan Sin nan consent. Dus ora ei e mucha bisa no, nos tin cu respeta e parti einan tambe. Dus esei nos kier a para un rato tambe riba e parti sharenting, pasobra eigenlijk tin mayornan no ta haci cu e mal intencion at all, pero ta gewoon pasobra bo ta un mayor proud, bo ke bo ke share bo bo proudness cu bo community, pero e ta e ta esei tambe cu bo tin cu tene cuenta tambe. Ki ki tipo di potret bo ta share? Ban bisa por ehempel muchanan na skol nos ta splika nan por ehempel awendia nos e gender a bira mas fluid pero nos ta bisa nan tende por bo no ta bai post bo mes den underwear of no hasi of por ehempel den bikini o un Babynan chikito den pamper. No nos no ta hasi esei pa ki motibo pasobra bo nunka sa kiko por tin eyfo. I tambe nos ta para hopi ketu tambe riba e aspekto di nos a yega haña un komentario, por ehèmpel mayornan ta bisa si, pero esaki ta Aruba, ki bo ta expect nos ta nos ta keda secluded akinan, dus nos no por share nada, nos tin ku biba den mundu di miedu. No, e no ta pa about di biba den mundu di miedu, pero e ta mas bien pa djis ta mas konsiente ku loke bo share ta keda riba internet. Dus anto Se, depende kiko bo share tambe, si bo kier bo yu wak esey eventualmente aki par di aña ta bisa bo mami pero pakiko m'a post es, paki bo a post esey of papi paki bo a post esey of oma, opa, any anyone dus ku ta share potretnan di nan yu. Pero mi ta kere tambe e ta importante pa sa ku Na Aruba, por ehempel, e casonan no ta asina extremo, pero por ehempel nos ta compara den otro regionan, por ehempel Merca of Hulanda, si cu por ehempel e informacionnan ta backfire bek riba e mayornan ora bo pone e e tipo di informacionnan afo, por ehempel mi yu ta bay ballet, ban bisa si e ta gusta Karol G, cua scol, e ta bira un target, e ta bira un target, anto ta hopi biaha ora bo bay wak bek den regio, ora bo ta wak noticianan of bo ta wak research, Nan ta nan tin e mesun patronchi. Dus manera nan a cuminsa stok e e e mucha den su daily routines. Una bes e ta una bes e rutina ta asina predictable, e mucha ta bira mas vulnerabel atrobe. Dus manera ah oke tin un rutina, e ta bay scol, e ta haci esaki, e ta bay baseball por ehempel, y it's riba cierto sima dia den siman e ta tal caminda. Dus esey ta haci e mucha un target pa eigenlijk por pasa den un of otro forma di abuso. Mi ta kere por ta tambe pasobra nos ta papia di di hopi biaha kiko ta pasa den regio anto ku bèrdat Aruba ta mas chikito anto e e tin su bon i su malo den e sentido ku e bon ta ku mi ta kere on e level kriminal hende ta pensa dos biaha pasobra bo tin menos kaminda di skonde anto anonymity ta hopi mas moeilijk pa keep up pero e no ta kita ku por ta e no ta end up den un extreme case ku ay mi ta bisa un hopi dramatic pero ku por ta mucha ta end up murdered of algo asina pero e no ta kita ku bo por tin un stalker anto kesey in itself ta bay crea un emotional trauma pa e mucha dus nos ta nos ta pensa hopi biaha ku algo mester ta hopi extreme like death pa e ta algo ku ta impactful anto ku ta bai hurt un mucha siendo ku tin hopi otro kosnan ku kaba ta impactful i por ta hurtful pa e e development eigenlijk i e feeling of safety ku mucha por tini mi kier men si bo tin un un mucha realize ku hende ta stalk e of ku ta show up na su skol Esei kaba ta hopi scary, el a kibra right, bo school por ehempel of bo deporte ta supposed to feel like safety, anto si esei kaba kibra, yeah, not get murdered, by all means, thank goodness, pero e no ta kita ku esei ta bai pone ku pa resto di su bida tin ku traha hopi duru pa haña e sense of safety ei back. Dus mi ta kere ku. Nos mes ta consciente di esey tambe, no? Cu, cu nos mes ta grateful berdad cu na Aruba nos no ta tende noticianan asina extremo, pero e no ta kita cu tin un impact riba desaroyo di mucha toch. You wanted to say something, Mi Stacey? tabata kier bisa algo interesante cu mi a haña sa di dje algun aña pasa, prome cu mi a bira un mama eigenlijk. Somehow, for some reason, el a pop up riba mi feed, tabata un Facebook page di un county na Merca, anto nan a trece informacion dilanti di bo sa e stickers nan di un famia, dus bo ta wak e mama, e tata, e yu riba auto geplak. Awel, polisnan na Merca tambe a trece concientisacion tocante di esey, paso bo ta bay show eigenlijk random people everywhere ku bo ta kore rond. Den e kaso aki ta na Merka, kuantu yu bo tin, si tin un mama presente, si tin un tata presente, si no tin mayornan presente, si tin grandma. Dus esei ta Si tin algo. pets or no pets, right? Pets ta algo ku por wòrdu usa asina fásil pa. Korekto. Dus bo ta wak einan ku algo hopi simpel, algo ku mayornan ta hasi. Ku nan ta proud of, manera Micheline a bisa awor ku bo ke show off bo famia, bo ke show off si bo tin un pushi o bo tin un kachó, ta bira algo peligroso on the long run. P'esei mi ker a menshoná this in between ku por ta bo ta hasi algo online pero inkonsientemente bo por hasi algo offline tambe, esei tambe por tin riesgo pa bo seguridat i vooral pa bo di bo yunan. Pero ban ta serio no Carolina of Stacy, cuanto bia mane ami, mi ta corda mi a duna un lezing na e teenagers, anto mi ta mane ami ta un FBI riba social media. Ok, ok. Mane in the sense of pa bo wak, no? Mane Si. por ta ami no tin mal intencion, pero bon bisa si bo ta custuma un hende ta post den un cierto patronchi, suddenly bon bisa e ta E tin un patronchi cambia. pareha, e pare, e bo ta mane ok dicon e no ta post e pareha mas, mi coba den su socials, anto ta saca clues. Si. Suddenly el a post quotes y bo ta saca bo conclusion. Sí. Semper ta e quotes. Sí, sí. Anto esei ta cos, right? Cu we all do it, manera bo ta bo ta bisa no den un mal intencion sense, but we notice stuff, right? Um, ami tin hendenan cu mi ta follow, cu mi ta gusta e content cu nan ta pone di nan yu and stuff like that. Anto mi tambe ta ripara ora cu mane, ah, algo. Wanneer upsetting a pasa, bo sa, of algo asina, anto mi ta mane, mi ta mane mi ta fully invested, anto si mi no wak updates di mane futbol, mane no ta hunga futbol mas, anto ami ta mane, pasobra mi ta root for kids all the time, bo sa, so mi ta pensa, pero just like that e por wòrdu usa di un forma malo. Mane otro kos tambe, ami ta hasi masha hopi mes, si bijvoorbeeld, ay awor hende bai skucha, but doesn't matter, pero si mi bijvoorbeeld mi tin reunion ku un hende of algo asina i mi Echt no sa ken nan ta. First thing mi ta hasi, mi ta google hende nan nomber, anto mi ta haña wak kua tur pages tin di djele. Anto si ta mane un reunion di trabou por ehempel, prome page ku mi ta click riba dje ta LinkedIn, mi bai wak mane ken mi ta bai reuni kuné. Mi ta bai wak su social media, pasobra mi ke purba figure out mane hera por ta ku nan attitude ta of algo asina. Dus mi ke ta prepara mentalmente si mi ta bai deal ku hende chill of por ta no chill, pasa. Pero E ta koson ku nos ta hasi pa nos pa nos mes. Anto mi ta rabia tambe si bo tin un hende ku tin manera tur profile locked of algo asina, pero mi ta sinti manera conchale, mi ta going in blind. Pero asina asina e ta, asina e supposed ta, right? Pero nos ta asina used to it ku nos por haña all that information ku, I mean, el a bira un tool ku mi ta kere mayoria di nos ta usa pa bon, right? Pa ta prepará, pa ta konsiente. Por ta ku bo friendsnan, bo sa, por ta bo ta lubida un hende su birthday, bo ta bai check un rato atrobe riba nan page, ki ay Dios bera ki dia nan birthday ta, of nan yu nan birthday, ami tin ku mi no ta kòrda birthdays, anto mi tin hopi friends ku tin yu at this point, anto mi sa ku ta ongeveer den un luna, anto mi ta bai gewoon bai bek, bai buska potret, ay Dios bera mi ta hasi aña tal dia, right? Pero anto aña pasá el a hasi fiesta di tal kos, dus aña aki probably ta bai ta otro kos, right? Kiko ta obsess kuné? Ora mi di ku kumpra regalo, si mi ta get invited na bijvoorbeeld un friend su. Su su fiesta di nan yu, por ehempel, hopi biaha riba social media mi ta bay wak, wanneer si mi ta wak un trend den cosnan cu nan ta gusta, vooral si mi tin por ta un tempo sin mak nan mee, nan a crece, dus mucha nan ta cambia den smaak hopi lihe. Dus mi ta bay wak, anto mi ta pensa, ah ok, awor ke nan ta into, I don't know, Paw Patrol, whatever. Anto riba ta, pero that is all the kind of stuff cu ami por haya pa bon. Anto si un hende ke hasi malo, nan probably por hañ'ele pa malo tambe, right? Anto that's that's e ta un realization ku ku yori ku mayor mi ta kere hopi mayor tin ku bai make a choice between e balance di bo sa keeping your loved ones updated anto sharing kosnan ku bo ta pensa. So mi ta kere hopi hende usa social media tambe. Awendia nos no ta traha albums, physical albums mas, so hopi hende usa social media komo memory books eigenlijk. Anto bo tin ku bai make un balance between what do you want out there for everybody to see, anto kiko bo kier por ta mane basta seclude. Juist. Yeah. Ja, y si mi ta kere sowieso mane. Birthdays mi ta kere semper ta leuk pa post. Pero ban bisa por ehempel, ya ku nos ta papiando riba e tema di online safety, ban bisa e parti di pone e mucha full su birth name no ta necesario. No ta necesario pasobra e por come and bite you eventualmente. Vooral ban bisa si esey ta e, ban bisa nos tin e tendencia ku nos nos ta usa nos second name, third names pa passwords. Of hera nos ta plake ku bo birth year. Dus e ta come and bite you. Esei mi quier bisa cu algo cu ta tin hopi den e mundo online ta ta e deepfakes nan etc cu ta worde usa cu mane yunan voices etc vooral si bo ta share hopi video cu mayornan ta worde yama for ransom anto gewoon ta deepfakes di stemnan di nan yu porque mucha ta masha trankilo na school of algo asina pero den that moment si bo tin un hende na liña na telefon cu un stem chances are bo no ta bay sera e telefon pa core yama school confirm cu mucha ta na school, right? Dus herinnan nan ya caba bo ta haña bo den un situacion bo ta get scammed super lihe. Anto despues bo ta yama school anto bo yu ta fine pero nan gewoon usa data anto esey manera mi sa cu den pais un tiki mas grandi ta echt un thing dus e e scamming cu ta happening pasobra cu nan ta share potret di ora e baby a nace cu e carchi di hospital of whatever cu tur e informacion. Anto bo sa ta informacion cu hende ta usa como por ta no e password pero e security questions. Juist. Ja. Sí, y ta algo cu mi ta kere bo ta haciel inconscientemente na e na e momento ey, pero ta cosnan cu ya ta pasa lastimamente. Pero bayendo back pa un topico un tiki mas avansa pa locual ta Hóbennan, ya, kua hóben awendia no tin un telefon, kua no ta online, kua no tin social media. Dus nos kier a para un tiki un rato riba e parti di AI, di chatbots. Por ta bo por splika heel kort even si anyone ku nos skuchando i no ta sigur kiko un AI chatbot ta, just explain that real quick. Si, simplemente algo similar na ChatGPT, pero construi specificamente pa entertain eigenlijk hobennan of pa ta nan friend of pa ta nan partner. Tin diferente online y ya, tur tin nan nan mesun meta pa locual nan ke logra. Dus, por ehempel, un ta market nan mes como un friend, e otro ta market nan mes como un pareha, dus e ta depende di kiko nos ta talking about, pero tin diferente manera mi a menciona y e ta trece peliger pa nos hobennan. Y dicon? Pasobra na momento cu nan haña sa por ehempel di e chatbot y nan ta haña el interesante, of course nan ta curioso, ok, ban wak kiko e AI aki por haci, kiko e ta bay haci cu mi. Dus nan ta bay download e of nan ta bay habri e website y nan ta bay crea un account y nan ta bay wak nan ta bay wak kico nan por haci cu e AI. Dus por ehempel nan ta bay traha un un character, por ehempel nan ta gusta un cierto persona na por ehempel cabey geel of wowo blauw, esey nan ta bay crea como nan friend of nan pareha. Anto ya, dependiendo di e website of e AI. Bo ta bai kuminsá hasi diferente kos kuné pa explore wak kiko e por hasi, kon ver nos por yega eigenlijk ku e AI aki. I dikon e ta peligroso? Ora bo drenta e tipo di websitenan aki bo ta wak abou ta bin por ehèmpel kon bo ta yama nan? E disclaimers nan? Testimonio. Ah ya, aha. Testimonio di por ehèmpel un persona ta bisa mi ta usando e AI aki pa sinku aña. 5 aña kaba, el a duna mi felisidat, mi nunka pensa ku hende ta bai skucha mi na e manera aki òf t'ei pa mi. Dus bo ta wak diferente testimonio di diferente hende, anto bo ta wak ku hopi hende ta us'é pa diferente ko. I no solamente hendenan yòn, pero tambe hendenan hopi mas grandi. I pa konta eigenlijk e historia di un AI spesifikamente ku mi kier men òf mi ta papiando di dje, ta ku. E mucha muhé ku a krea e AI bot aki, el a pasa dor di algu trágiko. Su best friend òf su pareha segun mi a fayesé i e tabata haña hopi falta di e kombersashonnan ku e friend òf e pareha tabata tin kuné. Anto e komo un developer su mes a krea un. Un system, un system kaminda e por bisa e system, "Ok, papia ku mi na sierto manera." Dus el a kuminsá trainen eigenlijk. El a kuminsá trainen, el a kuminsá prompt, "Ok, esaki ta kiko mi best friend lo bisa." Anto asina e konsepto a krese, el a kuminsá biba. Anto el a bisa, "Ok, mi ta kere otro hende lo por benefit di e AI aki tambe." Dus den sentido ku nan tambe lo por, por ehèmpel, haña un friend pa talk to, etc. Anto asina e konsepto a kuminsá biba eigenlijk. Anto ya, manera mi a menshoná kaba, awor ku nos ta papiando di dje na 2025, pero ta algu ku hende a kuminsá usa desde 2020 eigenlijk. Dus e no ta nada nobo, pero toch wel nos ta heel importante pa trese konsientisashon tokante di esaki. Mi ta kere algu ku mi ta skucha ku sowieso ta hopi alarmante ta ku real people, real friends, real partners, nos no por prompt nan responses, right? Korekto. Obviously, despues di hopi tempu ku un hende bo ta yega na, Jesus, mi stem, na afspraken di kiko bo ta gusta, kiko no. Pero in real life nos no por prompt people. Hende ta bai bisa kos i hasi kosnan ku nos no ta gusta òf nos no expect òf nos no ta haña tabata lokual nos no ta kier. Anto parti di ta un hende i krea resilensia ta ku nos ta deal ku esei tambe, right? Ku nos ta deal ku e disappointment, nos ta deal ku e expectations ku nos ta tini, managing expectations kambia, tur esei. Anto mi ta sinti ku e online world aki ya kaba nos tin un generashon ku nan attention span ta hopi menos, nan pasenshi ta hopi menos, nan kapasidat di ta bored, por ehèmpel, ta hopi menos. Anto adding this layer to it ta hasi hopi moeilijk pasobra no matter what ta bai tin momentonan no bo tin ku deal ku otro hende. Anto si bo ta asina accustomed ku tur kos ta tailored na abo, anto bo kier, anto bo smaak, anto kiko si, kiko no. In the real world bo no por bisa un hende, "Mi no a gusta bo kontesta, kambi'el na tal tal kos." Mi tambe ta hasié, no, by all means, ku AI tools ku mi ta usa pa trabou, ami sundr'el, mi ta papia kuné, ma mi no lo papia ku un hende, right? Si un kolega entregá mi algu, anto mi no a gust'el, mi no ta bai kontest'é mes kon mi ta kontestá ChatGPT, by all means, bo sa. Mi ta hopi konsiente di esei, pero mi a krea esei kaba, right? Mi a krea mi social skills, mi a krea mi level di komuniká ku un kolega, etcetera. Pero si bo no ta, mi por imaginá, si bo no tin esei promé, anto bo ta kere ku ta reasonable pa bo bisa un hende, "Mi no gusta esei, mi lo kier pa bo bisa tal tal kos," e ta hopi unreasonable. Anto e ta bai krea ku e e disappointment i e hurt ku ta bini ora ku un hende real ku por tabata kreando un konekshon ku nele no hasi esei, ta bai ta hopi mas grandi. Korekto. And then that ta something. Si, ta p'esei mes nos ta purba di create e conversations nan aki, paso manera Carolina ta bisa, e ta hopi importante pa sa ku along the run, den long term, e hoben no ta konsiente ku ta e ta bisa ta prompt e AI pa kon haña e kontestanan desirable ku e kier, pa haña atenshon ku e kier òf pa kontestá na manera ku e kier, e no ta konsiente di esaki. Anto ora e krese, si e sigui usa e AI aki anto e ta haña un perspektiva ku no ta realístiko den e actual society. Dus si ban bisa e kuminsá na 14 aña i pa 18 aña el a konosé un persona den persona i kier tin algu serio kuné, e tin un mindset ku el a krea pa 4 aña largu ku no ta bai match ku e real world. Dus manera pa bisa kaba ku deal ku emoshonnan di hende den real life òf ku conflict òf pa tuma desishonnan importante. Ya, e skill ei no t'ei pasobra el a steun riba AI pa tuma tur e desishonnan aki p'e. Dus esei ta hopi alarmante pa nos. Juist, i mi ta pensa tambe, pasobra nos ta pensa, ok, kiko un mayor por hasi den e kaso akinan, no? Mi ta kere komo mayor, mane, e ta bon pa gewoon djis drenta den bo yu su belevingswereld, wak kiko e ta gusta, kiko e ta hasi, pero tambe puntra kiko ta den su interes. Pero tambe hopi importante siña e yu critical thinking skills. Dus ya, e ta zona palabra grandi, pero siña bo yu pa ta critico tambe tocante no ta tur cos bo wak pasobra ta AI sey ke men automaticamente ta bon. Mane ChatGPT ta pone bon cla fini fini eybao, ChatGPT can make mistakes, verify info, pero no, prome info nos haya nos ta guste, nos ta gullible, nos ta tume. Pero kiko ta pasa ku nos critical thinking skills pasobra ta AI a bisa, dus e ke men e ta bon. No, siña bo yu pa cuestiona cos. Mane nos no ta un comunidad cu ta reenforsa e parti eynan, no. Mane nos a wòrdu siña, wèl den mi tempo, mi no ke awor mi ta bisa mi edad, mi tin 30, pero asina mes den ora mi ta mas young, dus mane si ta e juffrouw a bisa bo algo, esei ta bon pasobra ta e juffrouw a bisa, esei ke men e tin e knowledge, e ta e whole knowledge carrier, dus automaticamente ta bon. Anto una bes bo kuminsá kuestioná, ya kaba bo ta e mucha onbeschaafd, onbeleefd, pasobra nos no ta nos no ta un komunidat ku ta trigger e critical thinking di nos muchanan. Dus nos tin ku nos ta hopi gullible, anto pa pa 18 aña nos kier pa e mucha bisa no, nos kier pa e mucha para pa su mes, pero kon nos ta bai para kon e mucha ta bai para pa su mes si nunka di chikito el a get triggered, e e e mente a get triggered pa ta critical. Mane por ehempel mi ta wak bek den ami mes, dus mi yu ta puntra hopi. Anto tin bia mi ta mane wow e mucha aki ta puntra hopi, pero mi ami mes tin ku unlearn to relearn pasobra mi kier pa mi yu ta e e critical kid aki ku ta mane ok pero pakiko ma, pero pakiko, pakiko no por ta asina, e ta fastioso. Tin bia mi ta mane bo sa mi no tin kontesta pa bo, mi ta bai bin bek. Dus duna Which mi is chance. fine, which is fine. You can say that, by the way. But you can say that as, as, a, as a person, Sí. as an adult. Bo por bisa, mi no sa. Sí, mi ta mane, ok, duna mi chance, mi ta bai bin, mi ta bai buska informashon pa bo, pero kòrda mi sí, pa mi, pa mi bisa bo kiko ta. Dus, Kuminsando di chikito laga bo yu laga bo yu of e hoben bisa kiko ta speak out na mai even though e no ta arrange nos of e no ta arrange un parent it's okay pasobra ora bo ta siña e mucha ta critical asina critical thinking skills ta develop eigenlijk dus ku manera e mucha ta critico a base di cierto cosnan pasobra el a haña e espacio na su cas pa cuestiona cos por ehempel si un mucha ku ta critico tin e espacio pa ta critico na su cas of bisa su vocifera loke e tin pensa e chens ta casi minimo cu e lo tin cu bay riba un AI bot bay busca of verify su information of ta gullible pa kere tur loke AI ta bisa. Dus e parti di ta critico ta hopi importante pero mi ta kere como mayor nos ta haña spannend pasobra nos ta bisa nos no ke yun mayor of yun mucho bin pasa riba mi cabes mane amo scucha esey hopi bia. Dus mi mayor mi mama mi mama bisa mi esey tur mi Mi ta kòrda tur famia bisa esei, niun mucha ta bin pasa riba nos kabes. No, e no ta about di pasa riba bo kabes, ta gewoon e mucha tambe tin un voice. Nos ta papiando di children's right, mucha tambe tin derecho di ekspresá su mes. Dus e tin derecho di bisa loke e ta sinti. I dor ku nos ta kustumá, nos ta asina den e tempu di kouchi boulo, dus manera, no, loke loke mama bisa, loke wela bisa, esei ta konta. Pasobra nan ta e, nan ta wòrdu konsiderá e whole knowledge carrier, dus nan sa mihó. Pero terwel muchanan, segun den mi perspectiva, e muchanan ta esun di mas critico ora nan ta chikito. Dus ta ku tempo nan ta wòrdu geshape dor di society pa mane pensa un cierto manera. Wou bo ta bai school, nan ta shape bo thinking di un manera. Bo ta bai, bo ta den un circle of friends, bo ta siña ta authors den diferente scenario y bo e ta shape bo thinking. Pero si nunca bo ta tin e parti critical thinking develop, eventualmente bo ta gewoon keda adapt pasobra asina e tabata ta. Mane hopi bia nos a skucha hende ta bisa no, pero ta asina semper nos a hasié, pero pakiko no por otro? Pakiko no por otro? Pakiko, pakiko, esei ta nos komunidat, no? Ora nos wak change nos ta hopi resistant, pero pakiko nos mester keda ku e mesun manera di pensa i nos no por hasié diferente? Dus esei ta, esei ta algo un un pregunta nos tin ku laga ku e mayornan awe mainta. Dus Kiko abo ta hasi pa desaroya bo yu su critical thinking skills? Dus pa eigenlijk stimula bo yu pa ta critico, vocifera kiko e ta pensa y scucha tambe. Esei no ke men si e tin un diferente opinion, esei ke men cu nos no ta bay ta bon mas, nos no ta bay ta mama y yu of tata y yu of wela y yu ma, nieto sorry. Dus e ta gewoon djis ok, bo tin bo opinion, ami tin di mi and it's ok. Dus nos ta lubida hopi bia cu e hobennan y e muchanan ta un ser humano riba nan mes. I nos no ta, nos ke pensa pa nan, nos ke hasi tur kos pa nan, pero esei tambe ta hasi ku e mucha ta bira vulnerabel, pasobra e no e no por, manera Stacey a bisa, e decision making skills no ta no ta desaroyá. Mi tin un Un anecdote ku mi semper ta haña funny pa konta, pero mi ta kere in this context tambe si mi kompara mi peers e tempo ei kaba kon kon e discovery ei a bai, por ehempel, ta ta hopi diferente. Ami ta kòrda mi tabata den den basis, vijfde klas basis, but mi it's like a super vivid memory, I don't have a lot of those, pero mi tin e vivid memory ei, mi sa lo bin ku manera zundramento, straf and what not, pero mi parents nan tur hende ku ta skucha Sincerely Carolina mi ta kere sa ku mi parents nan ta hopi open, mi tata has been on this show, nan a very much encourage lots of critical thinking, hopi pasenshi mi ta sigur, el a trese hopi back and forth ku teachers tambe pasobra ya. Pero mi ta kòrda ku mi a siña e palabra lesbian specifically den e context di mi kas. Mi rumannan ta hopi mas grandi, nan ta papiando di un friend di nan ku no a join nan e vakansi ei. Anto they were talking about it, anto pa esun ku no sa, mi tata hulandes, su papia hulandes, anto nan ta papiando di un vriendin. Anto ami ta full confused, mi ta pregunta, why does this person have like this super special friend ku everybody's talking about like boso tur tin friends, like why are we talking about this friend? Anto nan mester a splica mi cu in the context di cu mane nan kier men girlfriend, nan no ta kier men mane friend, nan ta kier men girlfriend. Anto mi ta mane oh, anto mi ta mane pero mi no sa e no e no a click ainda. Anto nan ta mane si paso she's a lesbian. Anto mi ta mane what is that? Paso nan splica mi anto ta full un conversation, anto ta ta echt mane in the context di cu sa mucha muhernan ku ta gusta otro mucha muher, nan ta attracted to, nan ke build un relationship, etc. After that, tempo i kaba ta tin mane internet, by all means. Anto mi no a sinti un need pa bai buska e palabra online of mane I never did that pasobra ku mi a haña informashon ei. Anto eri mi mi ta bai beauty salon ku mi mama hopi, dus eri mi ta sa e word gay kaba, pero no lesbian. Anto eri nan a splika mi within that context tambe. So eri mi ta mane, ah, wow, okay, now I understand. Ma bai school share this knowledge den un por ta no e best of context, pasobra e ta ta rond di Valentine's Day, anto mucha muher a bisa ku mane, oh my God, I hate Valentine's Day. Pasobra nos tin ku deal ku mucha homber. So ami curious being me, mi a puntra el si e ta un lesbian. De juffrouw flip, pasobra mane, how dare I. Mind you, this is fresh knowledge in my brain, ami a één plus één di biaha, el a bisa no ta gusta mucha homber, must be, right? She likes girls, pero e mor a splica cu no ta asina tampoco, right? Anto, pero asina mi a siña, pero ami sa di peers rond di e mesun edad cu nan a bay search up that word, anto un di e prome cosnan cu a come up tabata porn. Dus nan view cu a get shaped from a very young age di algo asina cu ami a siña na cas, por ehempel, den un contexto di relationship, partnership, bo sa, love, seria esey ta worde menciona, etc. Pa otro hende a get shaped, pa otro muchanan, so ta mucha, pa otro muchanan a immediately get shaped door cu nan a bay online pasobra apenas lo bidan ta bay puntra nan mayornan algo asina, a get shaped in a very sexualized form, ku ta algu ku nan ta karga, anto ku tin te maken tambe ku kon nos ta view por ta otro hende, anto level di respet ku nos ta duna nan òf no. Anto, ora mi ta pensa riba esei, mi ta asina grateful ku ta tin asina hopi preguntanan ku mi no ta tin miedu di puntra mi mayornan, ever, pasobra nunka no a sinti manera unsafe, ku mi por imaginá awendia di internet, tempu ku ami ta ta den vijfde pa kon e ta awor aki ta kompletamente diferente. Muchanan por ta awor aki no ta bai subi riba Google, pero nan ta bai papia ku un chatbot, anto e conversation por hopi easily bai na, pero abo ta sinti ku while it's just a curious question, anto mi no ta bisa ku manera chatbots por ta ta bai manipulate muchanan into making basa choices about nan nan sexuality. Pero nos ta wak si ku e por influence muchanan to the point ku muchanan ta have severe depression, muchanan ta have severe identity crisis i ku ta ta tin diferente muchanan i hobennan ku a commit suicide. Anto ora ku nan ta bai wak bek tin conversationsnan hopi aloud ku a bai riba e bo sa chatting servicenan aki ku a contribute na e mental health decline ku tabata tini. Anto, hopi di e kombersashonnan ei, achteraf mayornan ta bisa mi ta wish mi yu a bin puntra mi e preguntanan ei òf a ekspresá e concernsnan ei òf e worries, right? Whether si e ta about sexuality òf identity crisis, whatever. Hopi mayornan achteraf ta bisa mi ta wish ku mi yu a djis bin puntra mi i nos lo a bespreke. En bes di kila bai on di online world spiral down riba TikTok, di algorithm, ami ta haña eng, mi ta subi solamente ora hende manda mi videos, pasobra mi ta sinti ku manera. Mane, mi just search algo, apparently mi whole online identity ta un cos ey. Mi ta super eng, anto mi ta gewoon mane, nope. Mi ta sali back, mi ta mane, this is not my identity, bye. Pero imagine si bo ta un mucha, anto bo tin un curiosity, you're just gonna go down the rabbit hole, right? E ta quick, 5 seconde, allegedly, m'a siña tur cos cu mi ta tin di siña. Juist. Toevallig mi yu, ma si, mi conta es, esey ta, esey a pasa e aña aki, anto no hopi luna pasa, mi yu a bin cas, el a bisa mi, el a, e tabata papiando cu su prima. Okay. Y su prima a bisele sunchi su otro primo pasobra e ta bay cas. Pero den un friendly thing, manera. Yeah. Anto mi yu a bira bis'e, pero mi no ta gay. Aha. Anto mi ta manera, okay. Ban wak kiko e sa. Oh, m'a bira puntra, ok, kiko bo sa? Mi di prome ku mi bai Sí. develop e conversation, na mi wak kiko e Kiko su sa. één plus één tabata ta? Sí. Anto mi ta manda, kiko, kiko ta gay, Danley? Kiko ta gay? Anto el a bisa mi, ora hende ta twerk. Entre otro. Mi di, ok, dus. Interesting. Interesting, pero misinformation. Mi di, ok. Anto despues e mesun, e mesun dia el a menciona e palabra mamacita. Ok. Mi Kiko di, ta mamacita? Kiko ta mamacita? E ke meni mi no sa, pero e ta zona bunita. E ta zona bunita. Anto e ke meni dor ku el a skucha e palabra mama, anto el a plak sita, anto e yama mi mamacita tambe. Mi di, ok, interesting. Awor ami sinta einan, mi ta manda kon mi ta bai develop un conversation. Around these two things. Around the things, pasobra bes ku mi a assess, mi a puntra el e question, ok, kiko bo sa di gay? El a bisa mi, ok, e ta un twerking. Unda mi ta kuminsá kuné? Den nuebe aña di edat. Ando e rei mi a bira bis'é, bo sa, e rei mi a bisa, ban kuminsá di e situashon ku a pasa. Mi bis'é, wak, si bo ta bai sunchi bo primo, no ta siendo ke no ta hasi bo gay, e ta gewoon bo ta show kariño, bo sa, bo ta stima bo primo. Mi a bis'é, sunchi no ta pa hende muhé so, e por ta pa hende. Den hende homber tambe. Dus mi di, hey, pero tin hende na paisnan e ta normal pa sunchi na cara di hende homber. Mi di, mes cu bo ta brasa bo tata, bo ta duna e sunchi, otro, otro cultura tambe tin men come. Mi si, pero mi no a bisa cultura, ami sa mi ta papia. Mi ta manda otro pais, por ehempel, e ta masha normal pa cuminda hende na cara, pero bo no tin intencion cu bo ta gusta. Anto e rei, e ke men di, pero pakico nan ta yama hende gay, mami? Mi di bo sa, esei ta un bon pregunta. Ta kòrda mi a bira bisa, esei ta un bon pregunta, pero mi di bo sa, ora hende yama bo gay ta pasobra nan ta purba di zundra bo. Mi di, esei ta e realidat, nan ta purba zundra, pero djis tene na kuenta ku bo no ta yama hende gay pasobra bo ke pa laga e sinti malu. Esei mi a bira bisa, esei si nos no ta bai hasi. Anto e rei mi a bira bisa el, una bes bo hasi esei, anto e persona ta sinti malu, ya kaba esaki ta bullying. Mi ta purba bisa e parti einan tambe, no? Anto e m'a bira bis'ele ku kòrda ku e parti gay nos no ta bai hasi esei, pero kòrda esei no ta hasi bo any lesser than. Pasobra mi tin un mucha hòmber, anto mi ta manera no ta pasobra bo ta bai sunchi bo primo inosentemente, anto esei ke men bo ta gay, no. Mi di esei, esei ta later in life ora bo krese bira grandi bo kuminsá haña feelings, ora nos por wak. Then we'll have that conversation. Ora, sí, anto ora nos ta have that conversation. Pero pa awor, esei ta loke e mester sa. Dus djis, dal bai brasa bo primo, it's okay. Dus e ora ei pa bo wak ku manera, mi di imagina si nos no lo a have e conversation einan. Anto mi yu ta aware ku ChatGPT ta ei, no? Dus e, anto e ta koba den ChatGPT, e ta, e ta type su konan. Mi ta kòrda, por ehèmpel, el a ask ChatGPT si tin un why si tin un Dios ta existi, por ehempel. Aha, anto el a Very have existential. critical, who, si, el a have critical question. Mane, ok, mi ta mane, ok, mi yu ta puntra si Dios ta existi, anto e ta mane, pero dikon nos ta wak? Dus mane, ora mi ta wak su prompting, mi ta mane, aha, aha, dus e ke men, mi ta mane, ok, e ta prompting, dus e ke men ami tambe tin ku have conversation kuné. Dus e ta pa. Dus si ami no ta tin e conversation cu ne, dus ora mi ta laga ChatGPT por ehempel of un AI ta keda feed e loke e mester, pero mi ta mane. Pero even si if no, e e start di e conversation ey caba a shape probably con su prompting ta bay bay, pasobra crea un base unda cu ta positivo caba, dus even si a bay prompt e, hopefully, ideally, e ta bay prompt cu e e e thoughtsnan cu abo a a crea e momento ey, anto mirando cu. bo a hacié bespreekbaar caba, si e haya new information of informacion cu ta conflicting of different, e ta bay sinti hopi mas comfortabel pa circle back cu bo y bisa bo, "Ah, ora cu mi a bay prompt el a bisa mi tal y tal cos, esey ta berdad of mane esey ta klop of dicon bo no a bisa mi e parti ey?" Pero that's fine, bo crea un base caba. Mes e palabra mamacita, right, it sound mane super innocent of whatever, pero mi por imagina cu bo bay riba un social media anto bo search up that word, mi ta hopi sigur cu ta bay tin content cu no ta appropriate pa un mucha chikito. Content being por ta mane overexposed bodies of wasa, etc. Anto imagine si e glitch, e cognitive dissonance cu ta bay happen na momento cu e mucha a pensa e word ey ke men mane algo endearing towards a mom, anto e ta wak imagery asina, e por crea echt un glitch, right? Anto e ta hopi mas, e ta oké pa bo no tin tur e kontestanan, pero si bo ta djis start i krea un base positivo di un konversashon, kaba por pone ku even si nan ta bai afó pa look further information, which they might and probably will, e ta basá riba e train of thought ku bo por a krea den un konversashon positivo. Mi ta kere, mi ta kere nos no ta, nos no ta oké tampoko ku bisa mi no sa komo hende. Esei kaba riba su mes ta un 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 issue mi ta kere anto vooral ora nos ta ku mucha i hobennan anto bo ta un adult bo ta sinti e need Bo mester pa sa miho. Anto esei por krea tambe ku den e need pa kontestá nos ta bai por ta duna informashon falso i mi no mi no kier pa nos underestimate e kiebra di konfiansa ku un mucha por tini si nan sinti cu un adulto of un authority figure ta gaña nan. P'esey tambe ta un cos. Antes, por tanto nos no por a verify it. Antes cu ora ami grow up cu ami ta mucha ego, ochenta pregunta tambe, anto mi ta den auto cu mi tata, anto mi mayornan ta tin full collection di encyclopedias. E tempo ey mane even though ta tin internet ora cu mi ta un tiki mas grandi, ora mi ta mas young, mane derde klas basis, mi spreekbeurtnan ta sali for di encyclopedias. Anto mi ta corda Hopi vividly, pasobra nos ta ta sinta, anto nos ta ta pick mane topics, anto a base di esey nos ta ta choose topics, right? Of mane un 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 actual tema pa spreekbeurt, etcetera. Pero mi mayor no ta ta take the time pa pa figure things out asina tambe pa bin back y contesta mi. Pero ami ta pensa cu si mi puntra un un authority figure algo y e flat out gaña mi, Awendia ku mi skills nan mi ta kere mi lo bai bek anto mi bisa nan mane pero mi no ta bai konfia bo mas mane abo no ta all knowledgeable like you pretend you are anto mi ta bai duda tur kos ku sali for bo boka after that pasobra mi ta bai ta skeptical ku mane and we know this right as adults nos tambe ta funciona asina dus nos mester pensa ku e mucha tambe ta developing asina anto si bo si bo ta kontesta pa kontesta ta miho bo just bisa I'll come back to you and then have a good conversation about it. Ku bo bai krea algu ku nan por within 15 seconds realize ku uno bo no sa of a gaña nan. So where's the safety in that, right? Anto, ya, e online world ta bai bira nan best friend. So nan si ta komprondé, nan si sa, nan ta mas sabí. Anto awendia tambe mi ta wak ku e chatbots nan tin ora ta papia. Hopi lihénan ta bisa ku mayornan pasobra ya e ta kuminsá na generational differences, anto e ta bai reinforce e hóben su idea ku mi mayornan no ta komprondé mi pasobra nan ta bieu. It's super quick, right? Ya. So, Stacey bo a menshoná e AI chatbotsnan, bo a menshoná òf Michelina a mention tambe e e grooming online ku ta happening. Ora nos wak nos konteksto na Aruba, ora bo ta hasi presentashonnan i conversationsnan ku boso ta skucha, kiko por ta ta other environmentsnan in the online world ku ta krea concern anto ku boso lo kier pa hende ifo ta konsiente about? Definitely gaming. Gaming tin diferente sorto di wega ifo, pero Algo cu ta keda wordo treci dilanti ta e parti di Roblox, no? Dus cu hopi mucha desde un edad hopi yong ta subi riba Roblox y hunga y esaki ta informacion cu otro hobennan mes ta trece padilanti cu mi mes ta bay comparti na e momento aki, no? Cu ora nan ta drenta cierto Rooms. Rooms, corecto. Inmediatamente nan ta wòrdu puntrá nan age, kita nan nòmber, di unda nan ta. Anto di biaha nan ta cuminsa worde ataca, manera ok bo ke papia cu mi, duna mi bo number priva, etc. Etc. Dus esaki no ta algo cu ta rare. Ora nos ta duna presentacionnan di online safety nos ta puntra nan juist pa nos haña e data aki bek pa nos sigui develop riba nos presentacionnan y pa duna informacion bek na nos comunidad. Dus e no ta algo cu no ta pasando, e ta pasando y nos hobennan na Aruba ta hopi consciente di dje y e ta e ta scary pasobra un hoben a comparti cu nos cu E mester a bai polis. E mester a bai polis pasobra for some reason el a cuminsa worde ataca online y el a yega personal cu el a cuminsa trece su seguridad di su bida na riesgo. Dus ta cosnan cu ta pasa na Aruba y e chatbotsnan tambe ta pasando na Aruba actualmente. Dus no ta algo cu nos a. Bo sa kon nan ta bisa? Tover. Aha, nan no sa tover. No, e ta pasando na Aruba. Dus ta importante pa nos menshoná tambe na mesun momento ku dor ku ta luna di novèmber, Fundashon Respetami ta trahando ku diferente organisashon pa ku luna di, komo sa yama e letra awe? Derecho di mucha. Derecho di mucha, korekto. Pero tambe Orange the World. La luna di novèmber nos tin hopi kos going on. I na mesun momento nos ta tresiendo informashon tambe di e online safety. Dus mi ta kere esaki ta un great komienso pa e luna. Anto den luna di novèmber bo ta bai wak diferente kos ku ta bai pasa. I pa trese konsientashon, konsientisashon di loke ta pasando, no, na diferente manera. Mi kier menshoná tambe ku UNESCO Caribbean, por ehèmpel, último ta ta bezig ku un onderzoek hopi grandi. Mi ta hopi involved ku nan, dus por ta so wak mi ta share hopi di nan kosnan, pero mi ta purba zòrg pa Aruba tambe tin voz, vooral between hendenan yong, riba kon policiesnan ku lo affect Caribe ta shaped, pasobra nos tin, ya, islanan i paisnan den Caribe ku ta mas grandi, anto therefore ku volume. Nan tin mas influencia y no necesariamente ta refleha completamente nos situacion. Entonces ta hopi importante pa nos nos por wak nos mes refleha tambe. Pero ta ta tin un un encuesta hopi grandi, anto mi ta contento si pa wak den e ultimo communications cu Aruba tog a yega, nan a yega e target di amount di respondents cu nan ta ta kier pa Aruba pa e por sinti representational. Pero e tabata about online safety y AI, anto un focus riba women and girls, pasobra nan a wak un peak eigenlijk den violence towards women and girls den e online world. Anto e preguntanan ta ta, while mi ta ta yenando e, mi ta mane, wow, mi no a para keto riba hopi cosas. E tabata bijvoorbeeld si bo accountsnan ta get hacked, si bo potretnan ta worde usa pa fake accounts. E tabata si bijvoorbeeld content ta worde shared di bo. Sin bo sa bo sin bo permiso, sea dor di friends, famia, dus pa yendo bek na mayornan, foral si bo ta un teenage girl por ehempel, den e caso aki, anto bo sa bo ta sinti cu mane bo family no ta no ta mane protect bo of nan no ta respeta cu bo ta bisa no. Bijvoorbeeld interrelational, dus si bo tin partnersnan cu ta share content di bo cu eigenlijk no ta ta meant pa di outside world, Tur esei, anto ora ku bo para keto na na esei e ta papia tambe weri si bo ta sinti ku bo pais ta duna bo hopi informashon pa e kaminda ku bo tin ku kana si bo pasa dor di un dje kosnan aki, right? Anto ma e hopi interesante pasobra mi ta pensa ora ku hopi bia leynan internashonal ta wòrdu traha etcetera nos paisnan no ta wòrdu meegenomen dor ku nos no tin e volume ei. Dus pa sinti ku nos por a kontribuí na esei, hopefully pasobra ora ku nan ta sover ku nan rapòrt etcetera. Hopefully na local level nos por wak policiesnan cu ta reflect nos realidad y bo sa e peligronan cu tin nos comunidad pa hende por sinti mas safe. Dus mi ke bisa tambe tur hende cu ora nos ta wak e tipo di surveysnan aki of cu sea si ta di organisacionnan local bo sa nos fundacionnan local y si nan ta pidi bo pa please duna informacion e ta hopi importante pasobra asina nos por sigui traha policies y sigui traha riba leynan, maneho, whatever it is cu nos mester pa por mantene nos comunidad safe y ta proactivo tambe pasobra nos no ta para keto na na esey, right? Cu e no mester yega na cu ah nos no tin niun policy pa online safety etcetera, e mester yega na e punto cu un hende su bida ta fisicamente na peliger, anto e si tin un. un maneho p'e, right? Ora tin un procedure. En teoria, tin emotional damage traha caba, anto hera bo tin wanneer physical damage caba pasa tambe, pasobra cu el a yega na e punto ei. Dus mi kier encourage tur hende esei si e ta algo cu mi kier a para keto na djele. Also, mi acorda e nomber dje show. E yama Undercover Underage. Aha. Parents y adults, pasobra no ta djis pa parents pero adults, mi ta encourage tur hende pa wak e. Pasobra mi ta kere once you do that, there's no going back na e realisacion di con scary online conversations por bira, con facil nan ta escalate. Anto e ta un show about un organisacion, e ta un fundacion na Merca cu ta traha hunto cu law enforcement pa catch predatorsnan cu ta function fully online. Dus nos no ta papiando cu el a yega asina leu cu boso nan actually haci algo cu e mucha, pero e e fact cu nan ta mane purbando, right? Anto mi sa cu nos leynan ta hopi diferente etc. Pero to the extent cu bo ta bira hopi mas bewust di con di online world por function, anto e peligernan, mi ta kere esey ta un un algo cu cu por yuda bo duna e perspectiva ey, cu por ta ori bo ta pensa sus biaha about sa e smartphone of bo sa si bo ta si bo tin parental control or not. Privacy is important too by all means, pero mester hay un balans between e dosnan. Ladies, is there something cu boso kier leave us with? Kier Stacy menciona luna di november ta un luna pa nos para keto na djele, pero tin algo otro cu boso ta pensa boso kier pa hende keda cune? Mi ta kere semper ta consciente di kico bo ta post online. No solamente di bo mes, pero seguramente di bo yu. Y ya, semper nos ta bisa den nos presentacionnan cu once it goes online, it never goes back. So semper e ta bai ta online y no ta tur hende tin e mesun bon intencion, lastimamente. Dus pa semper pensa dos hera tres biaha prome cu haci algo online. Pensa dos tres biaha si di berdad bo yu ta safe, no solamente online pero tambe offline. Mi sa tin bia e por ta algo heavy pa keda pensa riba dje, oh mi no mi no mi ta bai keda sin biba e ora y si mi mester pensa riba de laatste un aspecto, pero nos nos mundo ta evolving, cada bes e ta bira mas y mas digital y ya nos nos muchanan ta digital bezig, dus esey ta trece e peliger aun mas ariba pa cu nos muchanan. Pero nos no ke spanta e mayornan. No, nos, mi no kier niun mayor yama Carolina djaluna of mañan, pero no, nos no kier. Please yama Fundashon Respetami instead, guys. No, mane, no, nos, e no ta por biba spantá, pero ta mas bien djis, por ehèmpel, no post e skol, ora bo ta post riba su uniform, no po, blur e logo. Si e ta bai un special academic, por ehempel e ta haci landramento, no post na unda e ta bai. Djis post cu e ta e ta landra, pero no post e academic. Dus no post bo exact location at the same time. No post kico tur bo yu ta gusta online. No post kico bo mes ta gusta online. Dus bo sa con nan practico cu por evita. Post bo patretnan, pero tin cosnan gewoon no mester ta erbij. Dus por ehempel, I Esaki ta mi favorite of no, no, no mester. Dus hende no mester sa tur esei. Djis make sure ku manera por ehèmpel e informashon ku bo ta bisa bo no lo ke pa hende sa di bo of bo lo si bo ban bisa por ehèmpel tin bia nos tin ku puntra nos mes si nos mes kier ta kiko ta e konan kaweta ku nos lo ke sa di hende. Anto e rei e ko kaweta ei nos ke pa hende sa di nos? E rei si ta no, no post e. Dus bo hasi asina no. Dus e rei pa ta pa bo ta gewoon safe online. Si mi tin ku si bo tin ku puntra ami, ami ta post pa tra di mi yu online. Best believe. Ami tambe. Dus, best believe. Djis mi ta konsiente manera e e tipo di kosnan ku mi ta share di dje i tambe gewoon gewoon pa mantené safe online, no? Dus ya, bo no por mantené bo yu 100% safe online, pero djis bo ta hasi bo best òf bo ta mas intenshonal bezig. Sí. Sí. I adding on to kiko Micheline a kaba di bisa, tur loke el a menshoná ta importante. Koe esei i siña bo yu mesun kos. Dus por ehèmpel, no bai bisa un hende random riba Roblox kiko ta bo adrès, ki ora bo mama ta traha, si bo ta boso na kas. Kua skol bo ta bai, kua klas bo ta. I bo djis add un tiki touch na kiko Micheline a bisa, e parti di raport. Hopi hende ta puntra, what about the raport? Mane, kiko ta hasi ku e raport ta bira algu dangerous? Riba e raport ta menshoná e nòmber di e mucha, full, e ta menshoná e skol i e ta menshoná e klas i e ta menshoná e juffrouw. Dus, si bo ke saka tur e tinnan ku e mucha a haña, hasié, pero bo ta cut out e nòmber i e klas i maybe e logo di e skol. Anto e ora ei bo sa, e ora bo tin djis e parti ei ku ta mustra tur su tinnan riba e rapòrt i esei ta oké, esei ta full oké, pasobra bo no ta menshoná e e partinan sensitive ku por trese bo bo yu den peliger. Thank you for that. Danki pa pasa un djasabra mainta ku mi. Danki pa pasenshi listeners ku nos a bai un tiki overtime. Pero nos kuminsá un tiki mas lat, so I mean, by all means. Alright. Mi kier a kòrda boso ku nos ta online riba Facebook i YouTube di Cool FM di Sincerely Carolina. Si bo a skucha un pida so, bo ke skucha full, bo por haña el bèk. Nos ta stay back otro siman ku un interesting conversation. Quiero bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na Roche Posay, na Total y na Purina. I appreciate you so much. Anto, yes, let me know if there's something you wanna listen to in the coming weeks. Take care, be safe. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bo mascota ta come Purina? Wel e fin di aña aki abo y bo mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di compra pa mas informacion. Risibí mas i paga ménos huntu ku Total Savings! Probechá di un interes rebahá i pago mensual mas abou den luna di sèptèmber i òktober. Hasi un préstamo di dies, diesinko, 20 òf te ku 25 mil florin, kuminsando na pagonan mensual di solamente 301 florin. I kaminda abo por spar te ku 4 mil florin ku bo préstamo. Pa mas informashon, tuma kontakto ku bo loan officer na 594 21 67 òf bishitá total dot away. Kumpli bo metanan i spar.